Yoraget, Boratoin, Hoigvoig, Lawrence Foriok, Boradakovich on Cyril T. Lawrence the Dwy. Well, Baradwy Rowan at the Newbourough Erdu, nay Erdu Newbourough, nay Coed Newbourough. Arasumeti, Akos Dwyn Cerdded, or a Hosso Oot, or a ffordd I Ynys Llanddwyn, nay Remin Siget. Right, well, well done. Ar y ffordd i Ynys Llanddwyn neu Remin Siget, dwi'n galw yn Hwngarig fel Ynys Gobaith, achos y hanes efo Ynys Llanddwyn oedd bod oedd gymdyn nhw Santes Dwynwen. Oedd Santes Dwynwen ydy sant a gyfa cariadon reid cyn St. Valentine's. Lo, Santes Dwynwen ydy person gynta gyn Sant Valentine's a peth efo hyn, ac yei, mae Cymru yn cael Sant Cyria gynta. Fod yma'r un peth, dydy Americanwyr ddim yn gwybod, achos be oedd pawb yn gwybod, neu gwybod Americanwyr, yn gwybod bod, a, dyma St. Valentine's Day, ac yn ywedig pan nes i gweld ar y clip YouTube efo Idrustyn, waw, ti'n gwybod am hyn, waw, oce, iawn. Does gannau ddim yn erbyn y byddo fo Americanwyr, ond, am fy marn ni, dwi'n meddwl bod mae'n wastad i gwatsio fideos fo hyn. Felly dwi'n meddwl bod mae'n gwell gynnu dros canolbwyntio a byddo fo hanes yn Nghymru ac yn Europe. Ac of course, os dwi'n licio hanes yn fawr iawn, rhaid i fi aros yn Nghymru, gwneud taith y gyd, ac hefyd mynd i Modorosag yn cael o modio'r dydyn elen. Ie, lych di. Achos dwi wedi cofio nes i gwnto o dy cyddoriaeth Garpatio, ac ia, mae Garpatio yn kick ass. Mae'n wych. Ac ia, nes i cael gwbl o subscribers sy'n dilyn fi ar YouTube i gyd yn dod o Hwngari. Ac yn o waw, coed Newbwrch, neu erdw. Ie, yeah, achos maen nhw gyd yn wrth i bwrdd efo fideos fi ac yn ymwedig pan nes i gwneud y cyfle veteran gan Garfadio. Wel mi clas, zolt i solad, cyswn yn sipen estetet o fideo veteran un ac ys mandolan Garfadio. Cyswn i'w sipen. Ie, yeah, nechdi. Ac yn ywedig, cyswn yn sipen gafwr is anito gedfes o fideo'r. Cyswn i'w sipen. Reit. Ono at y Cymraeg, ar ôl modio'r o Basilac, dwi'n mynd ar y ffordd i Ynys Llanddwyn. Reit, wel, o ie! O ie, dwi wedi cofio. Nes i cofio am y can yn enw Erdw, efo band neu Hod Violas yn y card. Erdw, mongos mi ymyd ag erdw. Oce, mae'n digon na fo hwn. Reit o gofillon. Mi yna efo chdi yn Ynys Llanddwyn. Sarasog.